olsun, on beş yıl bu alda biz mına bu tarlıqta kene de Allağa şükür, balalarımız da, ana-babalarımız da, ocalarımız da areketimen on beş yıldan berli biz temelli oquv nesini quramız. Kelecekte şu yañı mektep qurulsa, biz Rossiya Federatsiyanıñ zakonı boyunca bir smenağa keçmege çaremiz olacaq. Em de bu programma boyunca qoşumca derslerimiz bar, o on saatten er bir sınıfqa berilecek qoşumca, dopolnitelnıy ne degen mana, ana onı biz çalıştıra bilermiz. Elbette, yahşı olar. Mında biz üç smena oquyıq. A tak, saba ketesiñ, aqşamğacek mında. Onıñ içün vaqıt pek olmay. Ne balalarğa vaqıt ola baqmağa, ne özümizniñ de vaqtımız olmay.